Mbiev gengh nquaix oc. Ih hnoi mbiev nzunc. O, ndau wuov. Oi, om nor hluo. O, ndau wuov. Nduqc nor oc. Oi, nduqc nor, oi, mv dauh hluo. Oi, o nor. Hluo mv dauh. O, naaiv maaih dauh. Naaiv, naaiv, naaiv. Oi. Ui. Nor. Ui, domh nor. Ui, da'gamh mienh. Ui, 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 gamh mienh loh. Yie mbuo mbietv gengh nquaix nor. Naaiv, naaiv, naaiv. Duqv norm. Maaih yietc kuotv nyei mingh. Maaih yietc kuotv naaiv, si baac longh. O, nor, nor. Maaih jiex. O, maaih jiex naaiv. Maaih jiex naaiv. Maaih duqv kuotv nyei fai? O, norm mei. O, norm mei ngaatc mienh oc. Aa, dangh ninh bieqc naaiv loh. Naaiv, naaiv bun ninh bieqc naaiv maiv. Gaengh o, naaiv maaih dauh ga'ndiev naaiv. I dauh oc. O, camv dauh. O, gapv yie aqv. Hnoi daic douz aqv. O, duqv ziex dauh loh. O, mangc hnangv mv buatc nyei. Maaih nyuqv batv bieqc aqv. O, mv nor mei, zorqv duqv nyanc mv duqv. Yiem gu'nyuoz nor kuotv naaiv faix hec mangc mv buatc. Bung buo bieqc mingh bun ninh gapv jienv mbuo tor cuotv daaih. Naaiv, yie nor, bung buo bieqc bun ninh gapv jienv tor cuotv daaih nyei. O, duqv norm nyiuv hnangv. Naaiv maaih dauh naaiv. Naaiv, naaiv, cuotv daaih. Naaiv, cuotv daaih, nyiuv nduqc liuz aqv. O, aa doix. Naaiv ih hnoi ninh gapv mbuo mingh loh. Gapv mienh oc. Duqv nyei fai? Duqv, duqv, naaiv, naaiv. Duqv yaac. Haiz, wuov mangc gaax. Naaiv. Ninh yiem nyei dorngx naaiv, maaih jienv deix wuom. Duqv nor. Duqv norm naaiv ndaamv-mbuoqc mi'aqv. Nor haiz jienv gu'nyuoz naaiv yaac duqv. Guei ziangh an. An daaih si zorqv duqv nyei. Yie buatc hluo. Bienh mi'aqv. Maaih mangc mv buatc tim ga'ndiev. Mienh. Hei yoc. Wuov liuz zaux ndutv nzengc. Ga'ndau wuov jatv jatv wuov. Oi yoc. Duqv jangx i nor. Oi yoc, hlo zien oc. Zien lomh nqingh guaaix hlo weic. Mouz dauh dangh kuonx gu'nyuoz mbuo. Ninh dangh jienv weic. Ngaatc mienh oc. Ngaatc mienh daaih. Mbuo maaih dauh yiem jienv gu'nyuoz kuotv naaiv. Oi, bieqc wuov norm baengh njapc mi'aqv. Oi yoc, mv gaengh, oi yoc, mv gaengh zorqv ndiev dauh nzueic gauh. Oi yoc, mv gaengh mingh njaanh ninh zuqc duqv aengx oc. Faix nyei. Mbuoqc ni. Mbuoqc jaa-maengx wuov. Naaiv wuom mei, haaix zanc daaih buangv duqv naaiv daaih caux. Gaux nyanc loh. Gaux nzengc nzengc nyei. Oi yoc, nyorqv faaux baengx nyei. Hello, xin chào mọi người. Hôm nay ba anh em chúng tôi đi bắt cua và bắt được một túi bóng và cũng được khá nhiều, được một nồi. Xong bây giờ cùng nhau làm một món mì và ớt cay. Koi daaih jiex meih dingh ziu wuov. Jiex meih wuov. Mbuo dorh jienv mingh wuov, ndiev maengx wuonh nyanc. Ndiev maengx nyanc. Phim oc. Benx nor. Naaiv oc, yie mbuo nyanc miev-sui. Sui oc. Ov, naaiv zuoqc loh. Zuoqc loh. Ziux fim, lingh guaix. Muangx mv nor naaiv an jienv ga'ngaaic naaiv. Mbuo baeqc gorn ziux nor mv benx, mbuo gorn ziux ziux nyei aqv. Mv kuv gauh aqv. Mbuo daaih nyanc, nyanc za'gengh nor wuov, mv nyanc yie nyanc nyuv. Muoz-doic haiz nongc deix ga'naaiv fai nongc. Mbuo aengx nduqc timc. Kuv oc. Yie nyanc haaix nor hlo nyanc nor. Ngorc lamh. Yie mangc gaax mbuo, yie zungv maeqv guangc yie nzauh aqv. Maaih haaix nor faix yie nyanc. Orv, njaaux baac duqv yie nor nyiuv naaic se zeiz. Kuv. Mv nor yie guaih daic nor mbuo. Norm-norm nangh. Haaix nor hlo yie nyanc. Nor maiv yie haaix korv-fiqv lorqc. Haaix nor hlo yie nyanc loh. Yie gauh hlo aqv. Mbuo nyanc haaix kuv nyei. Mọi người ơi, đây à. Zingh ngorc mv ziouc hlo kuv gauh baac. Naaiv zangx naaiv nyanc daaih zanc. Yie naaiv nyanc deix nyiuv hnangv. Duqv laengz zingh aqv, yie se gengh mbuo nyanc gu'nguaaz ndongc naaic, yie nyanc ziux fim hnangv. Nor lorh yie guaih nyanc aqv, gorngv. Naaiv ziux fim guaih kuv gu'nguaaz. Mbiaatc aqv. Hieh ga'naaiv nyanc. Mangc gaax liemh gaaix naaic mbuo mbaeqv. Maaih gaaix aqv. Lorz deix hlo hlo nyanc yaac. Zien mbiaatc zien. Fu'juv mbiaatc aqv. Domh naaic. Ziux fim hnyouv mienh. Mbuo deix yie nzauh. Ndo mbiaatc gau. Mbiaatc. Mbuo muoz cuotv nyei. Mbuo mingh zong maiv torng camv. Nyanc naaiv se camv maengx lungh guix jauv, camv haaix guix jaax haaix mv. Maaih zorqv torng liemh gangx nzengc. Nzapv cuotv naaiv. Maiv oc, naaic zorqv nzapv nzengc naaiv mi'aqv. Nyanc duqv mbu'ziex. Koi buoz nyau hnangv mbuo. Mbuo deix mbuo maiv. Nyanc oc. Zoux gapv mangc nyungc. Mbuo hopv wuov ga'naaiv gengh guaax nqaaix torng maiv. Mbuo mv deix fih fei. Zaux hlo gauh mv buonc aqv. Mbiaatc haic yie haiz aqv. Bun nyei njaaux bun jiu fim nyanc, mbuo nyanc nyei. Jangx mbuo gorngv jiu fim mv maux, maux sipv gauh aqv. Jiu fim maux sipv naaic. Jiu fim maiv nyanc se duqv nyei. Mbiaatc mv haic. Jangx mbuo gorngv yie maeqv lunx hiuv duqv yie an gox deix. Yie oix nyanc jiu fim hnangv. Yie nyanc nor hlo, ba'laqc hlo nqaaix. Mbuo nyanc duqv liuz ninh guaix, yie thưởng i baeqv nyaanh. Jangx mbuo sorc zoux mingh domh muonc guaix. Mbiaatc liuz. A'ndoi, naaiv fim fim gorngv jauv haic camv nyei oc. Jauv mbuo gorngv mv deix nyanc, nyanc jiu fim. Liuz hnoi yie zanc daaih mbuo janx-caeng yaac hnangv. Mbuo naaiv liemh maa liemh die liemh dorn nzaaux mbuo. Mv benx mbuo guaax. Naaiv nyungc buoz cingx siepv. Nyanc duqv an ndioux naaiv. Naaiv jangx mbuo maiv deix ga'naaiv nzaaux liuz ngorn mietv. Yie se gorngv aqv. Mv deix haiz mv gamh. Kungx aqv, gamh aqv. Maiv yaac fih hnangv. Nor, kuv gaux, kuv gaux. Mbuo deix guaix zuqc mv zuqc. Mbuo mbiangh maiv zuqc, maiv. Nor liemh mv maeqv, liemh zaux zaux mv nzengc, nor liemh gu'kotv nzengc nyei. Nor nyanc zanc nor. Nyanc liuz daaih guaix, ninh taux haav guaix faaux mbaeqc zorng. Mbuo nyanc kuv gau ndongc naaiv nyungc nyanc, njuqc cuotv liuz aqv. Nor naaiv mbuo ganh daaih naaiv nyanc, jangx biauv nyuoz maaih camv mienh duqv nyanc oc. A'ndoi. Mangc buatc njang betv zuiz. Mv deix ciqv naaiv nyanc kuv oc. Oix hiuv duqv nzengc. An gaax oc. Mbiuc wuom, mbiuc wuom cuotv. Daaih gau, lomc ndungv buo hnoi se daaih duqv nyanc donx wuov. Nzuonx gauh hnyouv sie haic aqv. Mv fungc zoux aqv. Maaz liemh buo guei. Maaih maanc nyei, maaih maanc, maaih maanc nyei. Maanc, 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 maanc. Liuz aqv, liuz aqv. Liuz jienv aqv.